Me zo ganet e Bubri, ba kêr Sant-Lemez, ma anavet. O Sant-Lemez, pas Konkaret. E vez kanet dezhi ur pardon. Ha me zo e chom bremañ e Berran. Me ma gomz bronneg ao dezhi pell zo, ao dezhi Vervle. So e oa da skol, ne ouien ket chom e bronneg. A ouien ket penaos deus gwraet evit deus gagn galleg da heul, galleg ha bronneg. Ar da gontañ deoc'h petra oa arri get person Bihuilh Deur. Ouia met ma Bihuilh Deur? N'eus ket pell a Bondi, hein. Bihuilh Deur etre Melc'han ha Sant-Nikolaz en Deur. Brav, un tachad brav, ha war war blañver. En amzer-se, eo person e Bihuilh. Mais tout an dud-se, tout an dud hag an istor-se zo aet ur baraduiz eo bet pell zo. Ya. Ken amzer, bez zo pell zo, ne soutien person ebet e Bivi. E lec'h par ur person normal, par ur person de delt vout ur rando plume. Person ebet, mais ur person a un den mat. Hor beus ur penn hanter hañvleata. Un den mat. Hag ur gomzet de tout dud. Ri ru, ri ven, ri en overenn, ri neudenn Ur gomzet de tout dud. Hag un den vrai oc'hpenn. Ah ya, vrai. Nann eo d'ar jeunet ur porz, evit un dra pe un dra all, eus e beurpet evit gemer an mat. Hein. Get ur bolachis oc'hpenn. Ah, chich mat eus e beurpet, enedi. Ur vater, Marjejet, e tachad all veze lâret Marijot, tachad all veze lâret Bejet, e tachad all ya Marjet, mais bivi veze lâret Marjejet. Oh, Marjejet oa hardi un tammig, ur vouezh hardi un tammig, hag ziskouez penaos oa hi un tammig er penn hag er barrez. Pa vezer Sadorn memes e rog ur gwil bennak, he baset dre ar vorc'h. Da lâret d'an dud, n'ankouaet ket, hein. Hiriv vo kouezhet al Alpin-Meur. Eus etu-hi kouezhañ deus an neuze, mais... Hi hi oe tammig ur vestrez. Matre, mais ur person an arjejenn n'ure n'ure mat, hein. Liez même d'ur sul a lec'h ar gosprel. En amzer-se eus des gosprel bep sul, hein, ema ouiet. Ya. Lies d'ur sul a lec'h ur gospral, eus un jenet den, e fale e-tal chapel Sant-Weltas a vord an Blaouer. Je droug ebet, hein. Mais ur wir pe ur wir all, un peu jenet kazailhet ou dal. Hmm. Kazailhet ou dal. Bon, moi je droug ebet, hein. Men traoù-se me blijet ket de tout. Ar vreud a oa arri betek eskopti Gwened penaos e bivi un deur e tec'he mat an traoù etre ar person hag e vater Marjejet. Tiens, tiens, lâre an eskob. Tellement te welet penaos e pas an traoù du-hont e bivi an deur. Just a-walc'h, a voe deuet d'ur c'hont Dont da lâret un overenn-breud da Jelven, ar pardon bras, pardon bras Jelven, zo deiz Gwilh Maria Kreizech, el ma ouiet, marse c'horpet deja er pardon e Jelven. Ar pardon bihan zo ur c'homañsamant hag ur miz, 15 deiz c'ho. Ha just a-walc'h, un eskob da lâret just a-walc'h vo deuet hon dont da lâret un overenn-breud da Jelven, me ya da skriv de person Bivi penaos e c'harivan d'ur sadorn de Gweignan ha de me chomel de gousket. Ha neuze emañ tost un deal a vitin evit mont da Gelven da lâret un oferenn. Ha Yann a skrivet ur lizher de person Bivi. Ah, arri ur lizher e Bivi, marteze. Oh là là, un eskob, un eskob, un eskob arme evit sadorn a chomet deus eban. Ah, penaos Allemagne Ha hint hint komañset da benn chipañ, torchañ, renkañ tout an traoù evit degemer mat un eskob. Ar person a lâret just a-walc'h, evit servij ur sebenn, eus ur glogerzh, atachet da lâret ur loñch, met ket emi e Bro-Gwened pe lâret kentoc'h ur gloge, eus ur glogerzh e non argant, a oa pe profet din pa oa oet da vout beleg. Da kutume lakaat ar gloge war an daol evit servij ur sebenn, ur gloge argant hag ul lufre evit servij ur sebenn fiskal. Ar eskob, bon, marjejet gant gwell. Seden, 'vaint ket ket legumaj war Jadragn. Oc'hpenn kement-se zo un tamm frikod, ur bloge vrav an daol, pas mat un tra, ur person a divoñs da routiad kanimat ar penn. Ha tout dud 'voe ket gousket. Fiskal, pas mat un tra. Un dialeritin, un iskan de chetardet, hein. Kan o debet fonab e lan, ha yon de dialuel, de l'arrêt de Novembre. Ha mar jejeb? Ah, ouf! Komañs a renkañ an traoù en-dro, ur plad ha tout, renkañ tout, la paset mat un tra fiskal. Met kollet ur gloge. Eus e ket kavet ur gloge. Fourdellet partout, sellet partout. Kloge ebet chen. Person a remas ma oe ket iskab. Ça c'est drôle ça. Tu oe ket iskab ça. Doc'h daou pe tri deiz, ar ne lakaet an traoù ar gloge e-mesk e dra e rogmont kuit. Arri ar meurrer, et hanter gaz ur licher de hanter gaz ur licher de iskab, mais de ket, skrid de iskab, ur person bihan, person bihan deur, skrid de iskab, penaos lâret an traoù-se dezhañ. Ha yann eus komañset ar lizher, Aotrou Iskop, bon. N'on ket là, soñjal, na lâret e hoc'h ur laer. Me, mat e oa d'ur bloger ganeoc'h, kaset dindan en-dro. Ar irleker e Gwened. An Iskop n'eus respontet a-benn. Aotrou person, N'on ket là, soñjal na lâret e kousket ket ho mater marteze. Met un dra zo sur, ne gousket ket war ho tele, ken se pepe kavet ur gloge.